بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. نخلص النية لله تعالى. Ният дергда вай Даьла духьа. Тховсара, إن شاء الله تعالى, вай дувцаргда цу الإسراء والمعراجах лаьца долаш дола хӀама, вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, муӀжизат да из. يقول الله تبارك وتعالى, сий долаш волча Дала йоах, في القرآن الكريم, ший сий долча Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Укх аятаца хьахайт вайна Дала вай Пайхамаро Исраъ даь хилар. Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: سبحان الذي, из Даьла цӀена ва-кх шийца тоам мел боацача хӀамах. أسرى بعبده ليلا, бийсанна ший лай дӀавахийтар цо, من المسجد الحرام, المسجد الحرامера, إلى المسجد الأقصى. الذي, из المسجد الأقصى да из, باركنا حوله, цун гонахьа мел долаш долча хӀаман оаха беркат даь, йоах Дала. لنريه, тӀаккха сенна вахийтав из Дала, لنريه, цунна оаха бӀаргаяйта, من آياتنا, тхоай аяташ. إنه, из Даьла, هو السميع البصير, масса дола хӀама хозаш, гуш вар ва из. الإسراء والمعراج, из الإسراء, МиӀраж, هي معجزة كبرى. Доккха долаш дола муӀжизат да из вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. خص بها محمد بن عبد الله النبي الأمي العربي الأمين. Тешаме волаш вола, Ӏарбий волаш вола, умми волаш вола вай Пайхамар Ӏабдуллахь воӀ Мухьаммад Дала къоаставаь цу муӀжизатаца. Къаьстта цу вай Пайхамара деннад из муӀжиза. خاتم الأنبياء волаш вола. Эггара пайхамараш, масса болча пайхамарел эггара тӀехьа вена пайхамар. فكان إسراؤه, цун Исраъ, из дӀавахар цу бийсан, من مكة المكرمة, Маккара, сий долаш долча Маккара дар, للأقصى الشريف, сий долаш долча Ал-Акъса яхаш долча цу маьждиге. ومعراجه, из цул тӀехьа хьалвалар, إلى السماوات العلى, сигаленашка. ورجوعه, из юхавар, يخبر, цо хьадувц тӀаккха, أهل الأرض عما رأى من أهل السماء, цу أهل السماء, сигаленашка хинна долаш дола халкъ дий Дала хьакхелла, царех шийна дайна долаш дола хӀама цул тӀехьа лаьттан тӀехьа юха хьадийцад цо ше Ӏовессачул тӀехьагӀа. ثبت الإسراء, из Исраъ, цу Маккара Байтул-Макъдисе из дӀаваха хилар сацад بنص القرآن, Къуръан аяташцеи, والأحاديث الصحيحة, бакъонца бакъ долаш дола, Пайхамарагара хьадаьхка долаш дола хьадисашцеи. فيجب الإيمان, иман дилар важиб да, به, цунца, цу Исраъца. وأنه أسرى الله به ليلا, Веза хинна волча Дала из вай Пайхамар дӀавахийта хилар, эрсий меттала аьлча, ночное путешествие оал цунах. Из цунга яйта хиларца, من مكة المكرمة, цу сий долаш долча Маккара, إلى المسجد الأقصى, цу сий долаш долча маьждиге, Ал-Акъса яхача маьждиге. Акъса яхар цу Маккан юхе гаьнара яхилга да из, эггара гаьнара яхилга. Цудухьа оал цунах Ал-Акъса. وأهل الحق, бакъ долаш долча хӀаман тӀехьа долаш дола ахӀл, Ӏуламааш ба-кх уж, من سلف, салафах, хьалхарча 300 бӀаьшера чу хиннараш, ومحدثين, мухьаддисинах, ومتكلمينах, ومفسرينах, وفقهاءаш, Ӏуламааш, مجمعون على أن الإسراء والمعراج, из Ал-Исраи МиӀражи хинна хилара тӀехьа барт ба цар массане, كان بجسده وروحه, ший дегӀаца, ший синца. То есть Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сомагӀа ший дегӀаца, ший сица цо из Исраъ, МиӀраж даь хилар. Цу тӀехьа барт ба масса болча Ӏаламнаьха. Хьалхарча салафашкара хьаболабенна, таханалца хьакхаччалца масса болча Ӏаламнаьха барт хиннаб цу тӀехьа. Иштта дӀагӀоргба из барт. وهذا هو الحق, из да бакъдар. وهو قول ابن عباس, Ибн Ӏаббаса къовл из да, وجابر وأنس وعمر وحذيفة وغيرهم, кхычар сахьабашта юкъе. من الصحابة. وهو قول الإمام أحمد بن حنبل وغيره من الأئمة. Ахьмада, кхыча Ӏаламнаьха къовл из да. وهو قول الطبري وغيره من المفسرين. Муфассирунаш бий, Къуръан маӀан деш Ӏаламнах. Царна юкъе цар барт, царгара цар из да, цар къовл из да. وإن كان إسراؤه بجسده وروحه وفي اليقظة. ХӀанз из дегӀаца, сица, сомах из хинна хилар дий из Исраъ, цу вай пайхамара из даь хилар. فهذا ليس بعزيز على الله, Далла тӀехьа хала дац из, йоах. Тамашийна хӀама да из, да, но Далла тӀехьа атта да из. ХӀана аьлча, لأن الله على كل شيء قدير, Даьла массадолча хӀаман тӀехьа низ кхоачаш волга дера. إذ فيه نص, цига именно цунгахьа насс я, аят да, صريح, ясно долаш, قرآني, Къуръан чу. لذلك قال العلماء, цудухьа Ӏаламнаха аьннад: إن من أنكر الإسراء, из, цу Исраъна инкарло яь саг, из харцдаь саг, пайхамар из Маккара Байтул-Макъдисе из дӀаваха хилар дий цу бийсан, из харцдаь волаш вола саг, فقد كذب القرآن, Къуръан харцдаьд цо. والذي يكذب القرآن, из Къуръан харцдеш вола саг, لا يكون من المسلمين, бусалба нахах вац из. وعليه الرجوع إلى الإسلام, цунна тӀехьа да, йоах, бусалба дина чу хьачувар, بالنطق بالشهادتين, ши шахӀадат доаладе. Ши шахӀадат яхар: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Из аьнна, йоах, хьачувала веза цунна бусалба дина чу. ТӀаккха хӀанз Исраъ. Мичара дӀадоладеннад цунна Исраъ? في بيت أم هانئ. Умму ХӀаниъ яхаш, وهي شقيقة علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Ӏали ибн Аби ТӀалиба нанас даьна йиша я из. Да, нана цаӀ долаш йиша я из цун, Умму ХӀаниъ яхаш. Цар цӀагӀа хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу бийсан, 27-ча бийсан, Раджаб бетта. كان الرسول صلى الله عليه وسلم نائما, тхьайса уллаш вар Даьла элча, مع عمه, ший даь-вешийца цхьана Хьамзатаца, وابن عمه, ший даь-веший воӀ ДжаӀфараца, رضي الله عنهما. Цхьан оагӀорахьа Хьамзаи вокх оагӀорахьа ДжаӀфари уллаш, цу юкъе илла из, цу Умму ХӀаниъ цӀагӀа. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. هناك شق صدره شقا حقيقيا. Тхов тӀера дӀа а бийла Жабраил малайко, цхьаккха тата хӀама доацаш, цу юкъера вай пайхамар хьаийца, дӀа Замзам долча метте дӀатӀавига, цига уж накха Ӏобоаттабаьб цун. ولكن لم تحصل لديه آلام كالتي تحصل لمن تجرى له العمليات الجراحية عادة. ДӀа хирургически операци еча хана саг Ӏооттавеш, цунна хулаш йола хало, лазар, цу тайпара лазарах цхьа хӀама доацаш. Жабраил малайко накха Ӏобоаттабаь, моттиг яьй цунна. غسل قلبه, дог дилар цун, йоах, Замзам хица. وملئ حكمة وإيمانا, хьикматах, иманах хьалдизар из, йоах. حتى يتهيأ, из кийчвеш, لمشاهدة عجائب خلق الله بقلب قوي. Низ болаш долча дегаца, Дала хьакхелла долаш дола халкъ дий, царех тамашийна долаш дола хӀамаш цунна бӀаргагургдолаш. Из дог, дий хьона, цунна цу хӀаман кийчвир из, йоах, Жабраил малайко. وكان قد شق, тӀаккха хьалха хиннавий иштта, накха боаттабаь хиннавий вай пайхамар? Хиннав, йоах. وكان قد شق صدره قبل ذلك حين كان ابن سنتين. 2 шу даьнна волча хана, из 2 шу даьнна кӀаьнк волча хана иштта накха боаттабаь хиннаб цунна Жабраил малайко. وعند البعث, пайхамарал цунга доагӀача хана, في أول نزول الوحي عليه, эггара хьалха цунна тӀа вахьи доссача хана. وكان عمره, цу хана, шозлагӀа цунна накха боаттабеча хана, إذ ذاك 40 عاما, 40 шу даьнна хиннав из. 2 шу даьлча, 40 шу даьлча. И пайхамар сигала хьалвоаккхача, цо Исраъ, МиӀраж деча бийсанна кхозза накха боаттабаь хиннаб цунна. ТӀаккха хӀанз Цу Умму Хьани цӀагӀа хиннав из. من بيت أم هانئ من مكة المكرمة. Цун цӀагӀара дӀа а вига, цу маьждиге, КаӀбат долча метте, Замзам долаш дола моттиге, цигара, цигача метте. من المسجد الحرام أركبه سيدنا جبريل البراق. Буракъ яхаш дола хьайба дий, цу тӀа дӀатӀахоавир из, йоах, Жабраил малайко. Из фу хьайба да? وهو دابة من دواب الجنة. Ялсмалера хьайбех хьайба да из, йоах. يضع حافره عند منتهى طرفه. Ший бӀарго хьалоацаш йола моттиг йий, цигача метте ког Ӏооттабеш хиннад цо. Иззал масса хьайба хиннад из. فركب النبي خلف جبريل. Жабраил малайка тӀехьашка дӀатӀахайра, йоах, цу буракъа тӀа вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ومر بالمدينة المنورة. ХӀанз пайхамар Маккара Мадинате дӀавахалехь ма дий из. Шоаш цу буракъа тӀа бахаш дӀаболхаш, Мадината юххера тӀехьабаьлар уж, йоах. Цу Байтул-Макъдисе хьалболхаш. قبل أن يهاجر إليها, цига цо хӀижрат далалехь хиннад из. فنزل, цу Мадинате дӀа ма кхаьччинге, шоаш цига да юххера тӀехьабоалаш, цига юхасайцаб уж. فنزل, Ӏовесса вай пайхамар, وصلى ركعتين, ши ракаӀат суннат ламаз даьд цо. ثم, цул тӀехьагӀа, مر بمدينة مدين, Мадьян яхаш долча шахьара юххера тӀехьабоалаш бар уж, из مدينة النبي شعيب عليه السلام. ШуӀайб пайхамара шахьар я из, Мадьян яхар. Цигача метте فنزل, Ӏовесса, وصلى ركعتين, ши ракаӀат суннат ламаз дир цо. ثم بطور سيناء, Сина яхаш болаш бола Палестинеи Египта юкъе моттиг, цигача лоам ба Сина яхаш. Цигача метте кхаьчар из, цигача فنزل, Ӏовесса, وصلى ركعتين, ши ракаӀат суннат ламаз дир цо. ثم, цул тӀехьагӀа, ببيت لحم, Байтул-Лахьм яхаш шахьаре, حيث ولد سيدنا عيسى عليه السلام, Ӏийса пайхамар дунен чу хьаваьнна моттиг я из. فنزل وصلى ركعتين, цига Ӏовесса, цигача метте ши ракаӀат суннат ламаз дир цо. ثم وصل إلى بيت المقدس, тӀаккха Байтул-Макъдисе хьакхаьчар из, الذي بناه أول البشر وأول الأنبياء والرسل, ше хьалъяь йолаш йола Байтул-Макъдис я из, эггара хьалхарча адамашта юкъе эггара керте латташ, эггара хьалхара саг ва-кх Адам. وأول الأنبياء والرسل, эггара хьалхара пайхамар, эггара хьалха элча ва-кх из, سيدنا آدم عليه السلام, цо хьалъяь шахьар я из. بعدما بنى الكعبة ب40 عاما, КаӀбат хьалдаь 40 шу даьнначул тӀехьагӀа яь хиннай цо Байтул-Макъдис. 40 шу даьлча. فربط النبي البراق بالحلقة التي يربط بها الأنبياء. Цул тӀехьагӀа цо из буракъ яхаш дола хьайба чӀуг йоаллар цига, аьннад, цу маьждигах арахьа. Пайхамарашта тхьовра хьалха пайхамараша шоай хьайбаш цига дӀадехкаш хиннад, цигача метте из буракъ дӀайийккхар цо, аьннад. ثم دخل, из тӀаккха дӀачуваьннав цу маьждиге. وقد جمع الله له جميع الأنبياء, берригаш пайхамараш гулбаьб цунна цу чу. من آدم, Адамагара Ӏа, فما بعده, цул тӀехьа мел баьхкараш. Са духьа гулбаьб уж Дала تشريفا له وتعظيما, вай пайхамар везавеш, цун сий деш. فقدمه جبريل عليه السلام, Жабраил малайко из дӀахьалхаваьккхар, ليصلي بهم إماما. Царца ламаз де аьнна, царга ламаз дайта аьнна, имам латташ. حتى عيسى عليه السلام, Ӏийса пайхамар тӀехьа, الذي كان في السماء, сигаленашка волаш вола, بعد لم يمت, хӀанз а дӀакхалха воацаш вола, дийна волаш вола, أنزله الله, Дала Ӏовоссаваьвар из цу бийсан, цу маьждиге хиннав из. وقد أخذ الله العهد, Дала чӀоагӀо ийцаяр, على كل نبي, хӀара пайхамарагара, أنه إن بعث محمد وهو حي, из пайхамар дийна волаш Мухьаммад гучавале, из вохийта Дала пайхамар ве, ليؤمنن به, цунна цар иман дилланне иман дилладолаш, ولينصرنه, цунна цар гӀо динне гӀо дергдолаш. Мухьаммада. وقد أمر كل نبي, хӀара пайхамаро амар дир, قومه, ший къаманга, بمقتضى ذلك العهد, из чӀоагӀо кхоачашъергйолча хӀаманца. Амар дир хӀара пайхамара. فكان كل نبي, хӀара пайхамар, يعرف, вовзаш вар, محمدا, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, من غير أن يراه, бӀаргавайна воацаш. Цу бийсан Дала бӀаргавайтав царна из. Масса болча пайхамарашта бӀаргавайтав вай пайхамар. Вай пайхамара уж берригаш пайхамараш бӀаргабайтав цу бийсан. ثم خرج من الأقصى, цул тӀехьагӀа цу маьждигера хьаараваьлар из, فجاءه جبريل عليه السلام, цул тӀехьагӀа Жабраил малайк хьадера, بإناء, пхьегӀа яхьаш, من لبن, шура чу йолаш, وإناء من خمر, чхьагӀар чу долаш. Ши пхьегӀа хьаера цо. Цхьанне чу шура, вокхача чу чхьагӀар дар аьннад. ليس خمر الدنيا المسكر النجس. Нажас долаш дола, корта болабеш дола дунен ма чхьагӀар дацар из, йоах. وإنما خمر الجنة الطاهر الذي لا يسكر. Корта болабеш боацаш, цӀена долаш дола ялсмалера чхьагӀар дар из, йоах. أتاه بإناء من خمر وإناء من لبن، أي حليب, шуреи чхьагӀареи чу дола ши пхьегӀа яхьаш хьадера Жабраил, فاختار النبي اللبن, а пайхамара шура хержар аьннад цу шин пхьегӀах. فقال له جبريل, тӀаккха Жабраил малайко аьлар цунга, вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, цо шура хержачул тӀехьагӀа, шура чу йола пхьегӀа цо хержачул тӀехьагӀа: اخترت الفطرة، أي اخترت الدين، اخترت الإسلام, дин хержар Ӏа, ислам хержар Ӏа. هذا موجز, из да лоацца, عن قصة الإسراء, цу Исраъ вай лоацца аьлча. الآن أحدثكم, хӀанз аз шоана дувцаргда, عن بعض ما رأى في إسرائه. Цу ший, цу Байтул-Макъдисе дӀаводача хана Маккара цун бӀаргадайна хинна долаш дола цхьадола хӀамаш. رأى وهو في طريقه, вай пайхамара из новкъа дӀаводаш, إلى بيت المقدس. الدنيا, ер вай дахаш дола дуне дайра цунна, بصورة عجوز, къавеннача сага, ха яхача сага хьисапе долаш дайра цунна ер дуне. Из фу яхар да аьлча, Ӏаламнаха, укх дунен болх дӀа ахарахьа бодаш латт яхар да. Яхар да из, йоах цар. Дуне къаденна дар. ДӀа ахарахьа бодаш латт укхун болх, чакхбоалаш латт укхун болх. Из да цунах ловш дар. ورأى أناسا ترضخ أي تكسر رؤوسهم ثم تعود كما كانت. Цул тӀехьагӀа нах байра цунна бӀарга, кортой ах доалар цар, цул тӀехьагӀа юха хьавӀашагӀкхетар цар. Иштта нах байра цунна, فقال جبريل, из аьлар: هؤلاء الذين تتثاقل رؤوسهم عن تأدية الصلاة. Ламаз ца деш хинна болаш бола нах бий, цу шоай ламаза корта Ӏо ца долаш хинна болаш бола нах. Цар кортой да уж, аьннад. وهنا تأتي القصة العجيبة. Укхаза метте цхьа тамашийна къиссат йоах, къиссат яхар дувцар да из, рассказ. شم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан хьачукхийтта хиннай, чувствовать, رائحة طيبة, хоза хьачукхийтта хиннай цунна, من قبر ماشطة ابنة فرعون. ФирӀавна йоӀа корта къажбеш хинна йолаш йолча кхалсага кашара. وحكيت له القصة. ХӀанз из къиссат ювцаш. فهذه الماشطة, хӀанз из корта къажбеш хинна йолаш йола кхалсаг, كانت تسرح شعر بنت فرعون. ФирӀавна йиӀий корта къажбеш хиннай из. فوقع المشط من يدها. Бер ехка Ӏойижар цун, йоах. فقالت, цо аьлар, йоах, юха хьалъэттача хана: بسم الله, Даьла цӀерца. فقالت لها بنت فرعون, ФирӀавна йоӀо цунга хаьттар, йоах. Цунга аьлар, йоах: أولك رب إله غير أبي؟ Са да воацаш кхы а Даьла ва хьа, аьнна. ФирӀавн ма хиннавий ше Даьла ва яхаш. ТӀаккха са да воацаш кхы а Даьла ва хьа, аьнна, аьлар цо, йоах, цу Машитага, цу ФирӀавна йоӀо. اسمعوا, хьажал, ладувгӀал. وجه السؤال للماشطة. Хьал духьал техад цо цун хаттар. أولك رب إله غير أبي؟ Са да воацаш кхы а Даьла ва хьа, аьнна. فكان جوابها, юха цун жоп дар хьона, йоах: ربي ورب أبيك هو الله. Са Даьлеи хьа даь Даьлеи, хьа даь ФирӀавна Даьлеи АллахӀ ва хьона, аьнна, аьлар цо, йоах. فأخبرت البنت أباها, цу йоӀо, ФирӀавна йоӀо ший даьга из дӀааьлар йоах. فطلب منها فرعون الرجوع عن دينها. Из дин дита а дита, бусалба дин дита а дита, цу тӀара юхаерза аьнна, амар дир йоах ФирӀавна. فأبت المرأة, кхалсаг юхакхийттар йоах, أن ترجع عن الحق والدين, бакъдолча хӀамах, бакъдолча динагара дӀаерза ца ерзаш, цу тӀа соцар из йоах. Жоп деланзар цо цунна дезача тайпара, юхакхийттар из йоах. أبت المرأة أن ترجع عن الإسلام. Бусалба дина тӀара дӀа ца йоалаш, Ӏийра из йоах. Ай, юхаерзанзар цо яхар динзар цо. معارضة الطاغية الجبار فرعون, ФирӀавна духьал яьнна. بإيمان راسخ ويقين شامخ. Боккъонца дий хьона чӀоагӀача ший иманаца, дог тешдарца. وقلب ثابت ثابت, боккъонца саца долаш долча, ший бакъдолча хӀаман тӀа сацача дегаца. لا يزحزحه بطش فرعون عن الإيمان بالله. Цу ФирӀавна низо даже меттахьара яьккханзар из. ولا قيد أنملة. Даже цхьаге юхаяланзар из. الله أكبر. ХӀанз ФирӀавнас фу ду цунна юха ца яьлча? فحمى لها زيتا يغلي. ЦӀера даьтта оттаяь, из даьтта кхехкадала дуллу. وألقى فيه أولادها. Цун бераш чукхувса вуллу из. وبين يديها طفل رضيع. А цу маша тӀа бе доаллаш, накъа доаллаш дола бер хиннав эггара зӀамагӀдар. فأنطقه الله, Дала хьайистхилийтар из бер, йоах. فقال, цо аьлар цу беро: يا أماه, хӀай са нана, اصبري, сатоха, аьнна, сабар делахь, аьлар цо. فإن عذاب الآخرة, къематден Ӏазап, أشد, чӀоагӀа да, من عذاب الدنيا, укх дунен Ӏазап. فلا تتقاعسي فإنك على الحق. Юха ма ялалахь, аьнна, аьлар цо, хьо юхьан бакъдолча хӀаман тӀа я. أنطقه الله الذي أنطق كل شيء. Массадолча хӀаман къамаьл хьадайташ волча Дала къамаьл хьадайтар цунга, йоах. أليس الله, Даьла веций, على كل شيء قدير? Ва Даьла, массадолча хӀаман тӀа низ кхоачаш веций Даьла? بلى, бакъда, из низ кхоачаш хилар. ونحن على ذلك من الشاهدين. Вай тешаш да цу гӀулакха, Даьла низ кхоачаш хилара. Даьла низ кхоачаш хилара массадолча хӀаман тӀа. فقالت لفرعون, ФирӀавнага аьлар цо: لي عندك طلب, хьога цхьа дехар дар са, аьлар цо, ший, цу яьча Ӏочукхоссаде ший бер. أن تجمع العظام, ший тӀехкаш хьагулъе, وتدفنها, уж дӀайохка, аьнна, في مكان واحد, цхьан метте. فقال لها: لك ذلك, из аз кхоачашдергда хьона, аьлар цо. فرماها هي ورضيعها, из а цун накъа дола бер чукхессар цо цу яьчо. في الزيت الحامي, цу духьаденна латташ долча, кхехкаш латташ долча цу даьтта. فماتت, елар из, هي وأولادها, цун дезал а, شهداء болаш дӀакхалхар уж. ومن ذلك القبر, цу кашара, شم النبي تلك الرائحة الطيبة, и вай пайхамара именно цун кашара, дий хьона, из хоза хьажкхийттар, йоах. Из цу бийсанна вай пайхамара Исраъ деча бийсанна хиннад из. أما المعراج, а МиӀраж яхар вай пайхамара сигаленашка хьалвалар да-кх из. فقد ثبت بنص الأحاديث الصحيحة. Из сахьихь долаш дола, бокъонца бакъ долаш дола пайхамара хьадисаш дий, царца сацад из. وأما القرآن, а Къуръан, فلم ينص عليه نصا صريحا. Ясный аят денна дац цунгахьа, МиӀражгахьа. لكن хӀаьта ورد فيه, цунгахьа хӀама денад аят. يكاد أن يكون صريحا, сарихь хила мегаш гарга долаш. Но сарихь дац, Исраъгахьа санна. فما هو المعراج؟ Фуд из МиӀраж яхар? وما هو المقصود من المعراج؟ Цу МиӀражах ловш дар фуд? المعراج مرقاة شبه السلم. Из МиӀраж яхар Лоаман тара болаш хӀама да из. درجة منها, цунна цхьа къаьрг من فضة дото долаш, والأخرى шоллагӀдар من ذهب дошо долаш. عرج بها النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча цунца лакхваьлар إلى السماء, сигаленашка хьалваьлар, йоах. يقظة, сомах, جسدا وروحا, дегӀаца а, сица а, وليس في المنام, гӀанагӀа дацар из, йоах. Из лоаме бале а къаьргаш долаш. Ну, вай санна лоаме дац, вай лоаме тӀа хьатӀадоалаш хӀама езий, а из чӀоагӀа сиха вахав. Вай хьаькъалаш хьалоацаш хӀама дац из. Ну, из хинна хилар бокъонца бакъда, пайхамаро хьааьннад из, صلى الله عليه وسلم. والمقصود, хӀанз ловш дар, من المعراج, цу миӀражах ловш дар фуд? Дала сенна дайтад цунга из миӀраж? تشريف الرسول صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарна Дала цун сий де. بإطلاعه على عجائب العالم العلوي. Сигаленашкахь, то есть лакхе долаш дола, Дала хьакхелла долаш дола Ӏаламаш дий, царех тамашийна долаш дола хӀамаш бӀаргадайтарца. وتعظيم مكانته, цун сий из везвеш. فلقد رأى صلوات ربي وسلامه عليه, Даьлера салам-моаршал хилда Даьла Элчанна, цун бӀаргадайра, ما, бӀаргадайра مالكا, Малик малейк бӀаргадайра цунна, خازن النار, жожагӀатен тӀа оттадаьд из Дала. والبيت المعمور бӀаргадайтар цунна Дала. وهو بيت مشرف, сий долаш дола цӀа да из, وهو لأهل السماء, сигаленашкахь долаш долча ахӀланна, كالكعبة, КаӀбат санна да из, لأهل الأرض, лаьттан тӀа долаш долча ахӀланна. Вайна КаӀбат долаш санна, сигаленашкахь долаш малейкашта иштта цӀа да из, ворхӀлагӀа йола сигален тӀа долаш. Байтул-МаӀмур яхаш. كل يوم, хӀара дийнахьа, يدخله 70 ألف ملك. ХӀара дийнахьа 70 эзар малейк дӀачулу цу чу. يصلون فيه, цу чу ламаз ду цар. ثم يخرجون, тӀаккха цу чура арадоалаш, ولا يعودون أبدا, кхы цу чу чу дагӀацаш. Иззал сов дукха долаш малейкаш. ورأى سدرة المنتهى. Сидратул-Мунтахьа яха га бӀаргаяйр цунна. وهي شجرة عظيمة. ЧӀоагӀа йоккха га я из, بها من الحسن ما لا يصفه أحد من خلق الله. Дала хьакхеллача халкъанах цхьаннена цун куц де аьттув боацаш. Цун куц де низ кхоачаргбоацаш. Иззал дий хьона сов хоза йолаш. ورأى الجنة, ялсмале бӀаргаяйр вай пайхамара, وهي فوق السماوات السبع, ворхӀе сигален лакхе я из. فيها, цу чу, цу ялсмале чу, ما لا عين رأت, бӀаргашта бӀаргадайна доацаш, ولا أذن سمعت, лергашта хьахеза доацаш, ولا خطر على قلب بشر, адамий дег тӀа вӀалла куц де йиш йоацаш ниӀматаш да цу чу. مما أعده الله للمسلمين الأتقياء خاصة, къаьстта Даьлах кхераш хинна болаш болча бусалба наха Дала кийчдаь. ولغيرهم, кхычарна а, ممن يدخل الجنة نعيم. Цу ялсмале дӀачугӀоргдолаш дола, кхыдолаш дола халкъ дий, царна ниӀматаш да цу чу кийчдаь Дала. أما الكافر, керста саг, فلا يشم رائحة الجنة, цунна ялсмален хьаж кхетаргьяц, بل هو في جهنم, жожагӀате чу хургва из, خالدا فيها أبدا, даим цу чу. Вал араваргвоацаш. لا يخفف عنه العذاب, цу чу Ӏазап вӀалла дайдергдац цунна. ولا لحظة, бӀаргногӀар чу къа. اللهم أحسن لنا ختامنا يا رب العالمين. Веза Даьла, тха укх балха тӀехье дӀакхалхар, Веза хинна вола Даьла, иман чу хилийталахь. ورأى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم العرش. Ал-Ӏарш бӀаргаяйр вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم. وهو أعظم مخلوقات الله, Дала хьа мел кхеллача халкъа юкъе эггара доккха дегӀ долаш дола хӀама я из. حجما, дегӀагахь. وحوله, цун гонахьа ملائكة, малейкаш да, لا يعلم عددهم إلا الله, Далла мара цар боарам ца ховш. وقد ورد في الحديث, пайхамара хьадис да хьадена, عن رسول الله، وقد ورد في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчангара хьадена хьадис да: ما السماوات السبع في جنب الكرسي إلا كحلقة في أرض فلاة، وفضل العرش على الكرسي كفضل الفلاة على الحلقة. ВорхӀ сигале ма яц, аьннад пайхамаро, цу аль-Курсийна юхе. Иштта аре ара дӀакхесса чӀуг миссел мара. А пӀелга ехкаш йола чӀуг, перстень оал-кх вай цунах. Из миссел мара аре ара дӀакхесса. Пустыне дӀакхесса. Из аль-Курси ма яц, аьннад, цу аль-Ӏаршана юхе, из хьалкъат миссел мара аре ара дӀакхесса. Иззал йоккха я из, аьннад, из аль-Ӏарш. فتأمل معي أخي المسلم. ХӀай са бусалба воша, соца хьажал уйла е. عقيدة المسلمين, бусалба наьха Ӏакъидат, كيف أن العقل شاهد لها. Сага хьаькъал мел да хьал, дика теш да хьал цу Ӏакъидата. وتأمل معي عقيدة المشبهة المجسمة, муджассимаш, Даьла дегӀ да яхараш, Даьлах моттиг еттараш, Даьла кхолламан тара веш болчар Ӏакъидат хьажал, كيف أن العقل يحكم, хьаькъало بسخافتها, уж Ӏовдал хилар мишта чӀоагӀа хьукам ду хьаькъало. Цу наха, цар Ӏакъидата. عقيدة هؤلاء الذين يقولون تارة والعياذ بالله, хӀанз цар Ӏакъидат, цар оал цхьайолча хана, Дала лорадолда вай, إن الله بقدر العرش. Ӏарш миссел боарам ба цун, аьле. وتارة, цкъа оал цар, وتارة يقولون, цкъаза оал цар, بتفسيرهم لحديث النزول, хьадисун-нузул яхаш долча хьадиса, цун духьа тафсир деш, إن الله ينزل, Ӏовосс, аьле оал цар, بذاته, ше Ӏовосс из, إلى السماء الدنيا, аьле. Укх дунен лоха йола сигален. بالله عليكم, Даьла духьа, أليست هذه السخافة سخافة عقل, Ӏовдал хилар деций из? أن يقولوا عن الله, Даьлах алар, إنه جسم كبير بقدر العرش, Ӏаршан миссел духьа боарам болаш доккха дегӀ да из, аьнна алар. Ӏовдал хӀама деций из? فالله منزه, Даьла цӀена ва-кх, عن الجسمية, дегӀ аьнна аларах, дегӀ хиларах. أي لا يتصف بالجسم الكبير أو الصغير بتاتا. ЦӀаккха а, вӀалла а, е зӀамига дегӀ аьнна, е доккха дегӀ аьнна ший куц даь вац из. إذ كانت السماوات السبع, ворхӀ сигале, بالنسبة للكرسي, курсийга хьо хьежачул тӀехьагӀа, كحلقة في أرض فلاة, аре ара дӀакхесса чӀуг миссел мара ца хилча. والكرسي بالنسبة للعرش كحلقة في أرض فلاة, иштта духьа аль-Курси Ӏаршан юхе чӀуг миссел мара йоацаш аре ара дӀакхесса. فكيف السماوات السبع, тӀаккха ворхӀ сигале мишта хул بالنسبة للعرش юхе? Аль-Курси йолаш йола, дуккха цул йоккха йолаш йола, цу сигаленал йоккха йолаш йола курси, цу Ӏаршан юхе из миссел мара ца хилча, сигаленаш мишта хургья тӀаккха цу Ӏаршан юхе? فكيف السماء الأولى بالنسبة للعرش, а эггара лоха йола сигале мишта хургья цу Ӏаршан юхе? هؤلاء المشبهة, уж мушаббихьаташ, уж мужассиматаш, من شدة جهلهم, соваш жахӀил уж болаш, وسخافتهم, соваш Ӏовдал болаш, تارة, цкъаза, يقولون, цар оал, عن الله بقدر العرش, Ӏарш миссел ва из, аьнна, وتارة, цкъа оал цар, عن الله ينزل بذاته إلى السماء الدنيا. Ше Даьла лоха йола сигален, эггара лоха йола сигален тӀа Ӏовосс из, аьле. وتارة يقولون, а цкъаза оал цар, إنه جسم كبير، كبير جدا, аьнна, геттара, геттара доккха дегӀ да из, аьле. بقدر العرش, Ӏарш миссел. وتارة يقولون, а цкъаза оал цар, والعياذ بالله, إنه يصغر ويتضاءل, ӀозӀанга лу из, аьле, оал цар цкъаза. ويصغر حتى ينزل إلى السماء الدنيا بذاته. Ше из Даьла лоха йола сигален тӀа Ӏовоссалца ӀозӀанга лу из, аьнна. Юха хьал мел водача хана юха хьавоккха хул из, аьнна. Оал цар иштта, والعياذ بالله. فهم, уж, بذلك, хӀанз цу шоай къамаьлаца, цу шоай иӀтикъадаца, جعلوا الله كالمطاط. Резина хӀама, цун тара ва цар Даьла. Ӏа дӀаозадеш дӀа ма дий из. يتمدد ويتقلص. ДӀаузадеш доккха хул из, юха хьатӀаэцаш Ӏа зӀамига хул из. Цу тайпара ва цар Даьла, والعياذ بالله. فما هذه السخافة وهذا الكفر. Мел Ӏовдало я из, керастал да из, Дала лорадолда вай. الله ليس جسما كبيرا وليس جسما صغيرا. Даьла е доккха дегӀ дац, е зӀамига дегӀ дац. لا يوصف بالجسم, дегӀ аьнна вӀалла шийх хувцадеш вац. ولا يوصف بأي صفة من صفات البشر. Халкъа, адамий, кхыча хӀаман шийх вӀалла куцдеш вац цхьаккха тайпара. Даьла куцаш ший куцаш да, шийна хьалхе чаккхе йоацаш, Далла тоам болаш тайпара. А Дала хьакхеллача халкъа ший куцаш да, царна тоам болаш тайпара. Даьла ший хьакхеллача халкъа тара вац, ليس كمثله شيء. الله خلق العرش, Дала Ӏарш кхеллай, إظهارا لقدرته, ший низ гучабаккха аьнна, ولم يتخذه مكانا لذاته, цу тӀа Ӏохайна вагӀа аьнна кхеллаяц. Ӏарш Дала хьакхеллай, а Даьла шийна хьалхе йоацаш. لذلك, цудухьа, إخوة الإيمان، حري بنا, вайна тоам ба-кх, ونحن نتكلم عن المعراج, цу миӀражах лаьца къамаьл деш ма дий вай тахан. Цудухьа вайна тоам ба, أن ننبهكم, шоана вай дӀахайтар, لدسائس, дасаисаш, то есть юкъе дехка хӀамаш хилар. Ӏаламнаха яздаь доацаш, Ӏаламнахагара доацаш, дина моастагӀаша хьаюкъе дихка долаш дола хӀамаш хилар, шоана из, цунах шоана дӀахайтар тоам ба тховсара, из миӀраж вай дувцача хана. انتشرت, даьржа долаш дола, بين بعض الناس, цхьаболаш болча наха юкъе. МалагӀа моргаш? كقولهم, цар дешах тара: إن الله التقى بمحمد, Даьла Мухьаммада духьалкхийтта хиннав яхаш. كما يلتقي البشر ببعضهم, саг сага духьалкхеташ мо, встреча еш мо. أعوذ بالله. فهذا كفر والعياذ بالله. Керастал да из, Дала лорадолда вай цунах. أما الآيتان, ши аят, الكريمتان, сий долаш дола, المقصود بهما, цу шин аятах ловш дар Жибрил да, عليه السلام. هما, малагӀаш да уж ши аят? Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: أستعيذ بالله. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. Е ши аят да уж. Укх шин аятах цу дина моастагӀаша йоах, Далла дӀагарга вахав пайхамар. Кхийтарий шо? Къовс яхар Ӏоцаькх да из. Цун боараме дӀагарга вахав аьнна, или кхы а гарга вахав аьнна. Укхаза метте Далла гарга вахав яхаш долаш дола къамаьл дина духьал да. Укхаза метте ловш дар Жабраил малейк да. فقد روى مسلم, дийцад, عن عائشة رضي الله عنها قالت, цо аьлар: إنما ذاك جبريل عليه السلام كان يأتيه. Жабраил малейк да цига ловш дар, пайхамар волча хьадена хиннад из, аьнна. Цига ловш дар пайхамара хьагарга денар Ӏоцаькх боараме или цул гаргагӀа Жабраил малейк да из, аьнна. Ӏаишатах Муслима хьадийцад из къамаьл. وإنما أتاه في هذه المرة في صورته التي هي هيئته الأصلية. Из цигача метте, из вай пайхамара, из гуш долча хана, из пайхамара духьалкхетача хана, пайхамара из хьагарга денача хана, ший естественно оал цунах, ший долаш долча куцаца хиннад из. Ший малейкий куцаца. فسد أفق السماء. Укх сигален оагӀонаш дӀакъайла хиннай цо. Малхбоалеи малхбузеи дӀакъайла хиннай цо, иззал доккха долаш, 600 тӀам болаш. Жабраил малейк да из вай пайхамара гарга денар. Кхийтарий шо? Из Далла гарга венав яхар дий? Дала лорадолда вай. Или Даьла цунна гарга венав аьнна, или из Далла гарга вахав яхар дий, именно на расстоянии Ӏоцаькх миссел. Или кхы а чӀоагӀа, кхы а гарга ваха. Иштта из алар, на расстоянии алар дина духьал да. وكذلك, иштта, من الدسائس, чудехкача, الكفرية, керастал долаш чуделлача хӀамах да, قول بعضهم, цхьаболаш болча наьха дош: إن محمدا, Мухьаммад, وجد ربه, ший Даьла коравир цунна, يصلي, ламаз деш волаш, аьнна, في السماء, сигаленашка. То есть пайхамар сигаленашка хьалваьннача хана, йоах цар, вай Даьла коравир цунна ламаз деш волаш, аьнна. أعوذ بالله. وإن الله على زعمهم, хӀанз цар йоах, Даьла, تكلم مع النبي محمد, вай пайхамарца къамаьл дир Дала, بصوت أبي بكر, Абу Бакр Сиддикъа оазаца яхаш. ХӀана аьлча, لأن النبي شعر بضيق, пайхамар ше цхьа цига хьалваьккхача хана, цхьа готто хиннай-кх цунна, цхьа хало хиннай-кх цунна, атта хӀама мичад из. Цудухьа из хьамаьрша веш яхар мо, цунна эггара дукха везаш, цунна эггара юхе латташ вола новкъостий оазаца яхаш. والعياذ بالله, Даьла къамаьл оаз яц, е алап дац, е цхьанна меттала дац. Даьла къамаьл алап, оаз йоацаш, кхолламан тара доацаш, хьалхе чаккхе йоацаш, хувцалуш доацаш, иштта да. ويقولون, цар йоах, أيضا, иштта, إن الله تشرف, то есть Далла сийлахь хиннад, йоах цар, بعروج النبي إليه, из волча пайхамар хьалтӀавар. Как честь хиннад яхар мо пайхамарца из волча хьалтӀавар. وهذا كفر أيضا, из да-кх керастал иштта. والعياذ بالله. وعلى زعمهم, иштта цар яхаш дола хӀама, والعياذ بالله من الكفر, يقولون, цар йоах, وصل النبي, вай пайхамар кхаьчар йоах, إلى مكان, цу метте, يسكن فيه الله, Даьла цига вахаш волча метте. То есть вай пайхамар Даьла вахаш волча метте хьалкхаьчавар аьнна, иштта дий хьона дувц цар, والعياذ بالله, керастал да из. فقال له جبريل, Жабраил малайко цунга аьлар йоах: إن دخلت, хьо дӀачувале, احترقت, воагӀаргва хьо. وإن دخلت, со дӀачувале, أنا احترقت, со, احترقت, со доагӀаргда аьнна. Уж къамаьлаш ду цар, кхы а дуккха къамаьлаш ду цар, цхьаккха тайпара бух боацаш, хьаькъало къоабалдеш доацаш. والعياذ بالله. فاحذروا إخوة الإيمان, хӀай са дина вежарий, шо лорале, من تمويهات الدجالين, цу харцо ювцаш болча наха чутувсача хӀамах, الذين, уж нах ба уж, منهم, царех ба, من يظهر على المحطات التلفزيونية, телевизора чу Ӏохайше къамаьл деш ба царна юкъе цаӀ уж. Телевизора чу гуш болча нахаца къамаьлаш де аьнна. ويذرف الدموع, хоза бӀаргех хий Ӏодохийташ. ويشطح, эрсий меттала преувеличить деш. ويشطح بكلامه, шоай къамаьлаца преувеличить деш. مخالفا, духьал веш, أصول الدين, дина бухан, وعقيدة المسلمين, бусалба наьха Ӏакъидатана. هذا بكاؤه, хӀанз уж белхар, لا ينفعه, царна пайда бергболаш дац. فإنه من المعلوم, ховш да, أن الكافر يبكي والمؤمن يبكي. Кераста а, бусалба саг а велхаш волга вайна ховш да-кх. ولكن العبرة, а теркало сенац, بإرضاء رب العالمين, масса долаш дола Ӏаламаш хьакхалла царна доал деш вола АллахӀ раьза варца я теркало. نسأل الله تعالى السلامة, Даьлагара дех вай, вай маьрша дитар, вай дин чу хилтар, бусалба долаш укх дунен чу дӀакхалхар. ومما أكرم الله به نبيه في المعراج, цу МиӀражагахьа вай пайхамара Дала сий даь, цунна лерхӀам баь долаш долча хӀамах да, أن أزال عن قلبه, цун дег тӀара Дала дӀаяьккхар الحجاب, хьиджаб. Пордув дӀаяьккхар цун дег тӀара. المعنوية, маӀнавий яхар моральный яхар да из. فرأى الله بفؤاده, ший дегаца Даьла бӀаргавайра цунна. Дегаца. Дега ма дий бӀаргаш. Дега бӀаргаш Дала хьадийлларий? Саг, дий хьона, эхарта тӀехьа воал. Дега бӀаргаш Дала дӀакъовлий? Дунен тӀехьа воал. Дега бӀаргашца رأى الله الذي لا يشبه شيئا. Цхьанна хӀамах тара воацаш волаш вола Даьла бӀаргавайтар цунна. То есть Дала ше бӀаргавайтар цунна дега бӀаргашца, дегаца. أي الله الموجود بلا مكان. Шийна моттиг йоацаш волаш вола Даьла. АллахӀ. جعل الله في النبي قوة الرؤية في قلبه. Дала цун дега низ белар цун дега бӀаргашца ше бӀаргаго. فرآه بقلبه, ший дега бӀаргашца бӀаргавайра цунна Даьла, لا بعينه، أي بعيني الرأس, керта бӀаргашца вайна вац, керта бӀаргашца вайна вац, дега бӀаргашца вайна. لأن الله, Веза хинна вола Даьла, لا يرى بالعين الفانية, укх дӀадала дезача бӀаргашта, في الدنيا, укх дунен чухь даим волаш вола Даьла гургвац. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьннад: واعلموا أنكم لن تروا ربكم حتى تموتوا. Шоана ха, аьннад вай пайхамаро, шоана гунне гург ма вац, аьннад, шун Даьла шо дӀакхалхалца. Имам Малика фу аьннад? ДӀадала дезача бӀаргашта даим вола Даьла гургвац, аьннад. Е пайхамара, е цхьаннена. Ну, даим хургдола бӀаргаш дий, царна даим волаш вола Даьла гургва, аьннад. То есть, даим дола бӀаргаш аьлча фу аьлар да, Дала саг юха гӀоттаваь, цунга хьисап чакхдаьнна, из ялсмале вахийтачул тӀехьагӀа Дала ший низ лургба цунна бӀаргашта. И Даьла гургва цунна кхолламан тара воацаш. А укх дунен чухь гургвац. وإنما يرى الله في الآخرة, кхоана къематдийнахьа гургва Даьла, بالعين الباقية, даим хургдолаш долча бӀаргашца. يراه المؤمنون, иман долча наха гургва из, لا يشبه شيئا, цхьан хӀамах тара воацаш, من الأشياء. ХӀамаш дий, царех цхьанна хӀамах тара воацаш. بلا مكان, моттиг йоацаш, ولا جهة, оагӀув йоацаш, ولا مقابلة, иштта духьал воацаш, духьал. ولا ثبوت مسافة, ер юкъе расстояние йоацаш. قال الله تعالى, сий долаш волча Дала йоах, أستعيذ بالله: وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Кхоана къематдийнахьа бусалба наьха, ялсмале бахача бусалба наьха юхьмараш нуре хургья, йоах. Нурах йоагаш хургья, йоах. Шоай Даьла гуш хургба, йоах. Из Даьла гур мишта хургда аьнна аьлча, Абу Хьанифата «Фикъхул Акбар» яхача жайна чу фу аьннад: والله تعالى يرى في الآخرة. Даьла гургва кхоана къематдийнахьа. Ай, къематдийнахьа аьле оал, саг юха гӀоттаваьчул тӀехьагӀа дӀадоладенна, и без конца мел долча хӀамах. Кхоана, ай, ялсмале чу аьннад из. بأعين رؤوسهم, шоай керта бӀаргашца. Цигача, ялсмале чу. Мишта? بلا كيف ولا مكان ولا جهة ولا يكون بينه وبين خلقه مسافة. Куц де йиш йоацаш, оагӀув тоха йиш йоацаш, метте ва ала йиш йоацаш, Даллеи халкъа юкъе расстояние хургьяц. Даьла, لا كما يرى المخلوق, йоах Ӏаламнаха. Халкъо гуш санна хургдац из. ХӀана аьлча, Даьла волаш ва шийна моттиг йоацаш, куц де йиш йоацаш, оагӀув йоацаш, кхолламан тара воацаш. Кхолламан гуш санна хургдац из. Но Даьла гургволаш хилар цхьаккха шеко яц. Цунга хьадаьхка, е хӀанз аят, ер Къуръан аят да, иштта пайхамара хьадисаш да, صلى الله عليه وسلم. أما الكفار, кераста нах, فلا يرون الله, царна Даьла гургвац. في الدنيا, укх дунен чухь, ولا في الآخرة, кхоана къематдийнахьа. وهم مخلدون في نار جهنم, уж даим жожагӀате чу хургба. اللهم توفنا على كامل الإيمان. Веза хинна вола Даьла, кхоачаш долча иман тӀа дӀакхалхаделахь тхо. ТӀаккха укх МиӀраж дувцача хана цхьаболча болча наха дувц аттахьият Даллеи пайхамара юкъе хинна къамаьл да яхаш. Бакъ дац из, йоах Ӏаламнаха. Ӏуламаша йоах: وكان بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьаболаш бола Даьла Элчан асхьабаш, يقول قبل أن تفرض عليهم صيغة التشهد, из вай дешаш дола аттахьият дий, из фард даллехьа хьалха яхаш бар, йоах, цхьаболаш бола пайхамара асхьабаш: السلام على الله، السلام على جبريل، السلام على ميكائيل, яхаш. Оалар цар, йоах, из аттахьият дешача метте. ثم, цул тӀехьагӀа, قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Даьла Элчано царга аьлар, йоах. Цар иштта шийна оалаш хьахезача: إن الله هو السلام. Веза хинна вола Даьла ший куц долаш ва Ас-Салам яхаш. Цудухьа السلام على الله аьнна ма ала. وعلمهم, уж Ӏомабир цо, أن يقولوا, ала аьнна цу метте: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. ففي هذا, хӀанз укхунгахь, хӀанз ер къамаьл хьадийцар Бухари ва хьона ший Сахьихь чу. Китабул азан, азан дий, из дувцача метте, цо яздаь китаб дий, цига чу. ففي هذا, хӀанз укхунгахь دليل, далил да йоах, على أن ما يقوله بعض الناس, цхьаболаш болча наха яхаш долаш дола хӀама хилара тӀехь. من أن النبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, لما وصل في عروجه إلى المكان الذي سمع فيه خطاب الله تبارك وتعالى, из сигаленашка хьалваьккхача цу бийсанна Даьла къамаьл цунна хьахезача метте из хьалкхаьчача хана аьнна. قال, аьлар аьнна пайхамаро: التحيات لله, аьнна. فقال الله, тӀаккха Дала цунга аьлар яхаш: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله, аьнна. غير صحيح, бакъ дац из йоах. لأنه لم تفرض تلك الليلة هذه الصيغة. Из ламазаш фарз деш бийсанна ер сийгӀат иштта деша аьнна фарз даь хиннадац. إنما يروي بعض الرواة الكذابين تلك القصة. Из къиссат ювцаш ба йоах цхьаболаш бола, харц лувш болаш хьадийца нах бий цар. وقد نالت مع كونها مكذوبة على الله والرسول شهرة كبيرة، فيجب بيان ذلك للناس. ЧӀоагӀа из харц долаш дола, Даллеи Даьла Элчанна тӀехьа харц долаш, из юкъе даьккха долаш дола къамаьл, цу харц лувш болаш болча, цу руваташа, хьадийца болаш болча наха, из кхаьчад йоах цо, геттара чӀоагӀа дӀадаьржад из наха юкъе. ЧӀоагӀа известность я цун. Из къамаьл харцо йолаш а Даллеи Даьла Элчанна тӀехьа цу наха юкъе яьккхар из. فيجب, важиб да йоах Ӏаламнаха, بيان ذلك للناس, наха из дӀабелгалдаккхар, наха из дӀахайтар. هذا وأستغفر الله لي ولكم.